Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda semua 3 sebab mengapakah proses membunga bunga kertas kita gagal. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah sebab-sebab tersebut, pastikan Anda mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman-teman, untuk perkongsian pada kali ini, saya masih fokus kepada pokok bunga kertas ataupun pokok bunga bougainville ya. Ini saya tujukan khas untuk Anda, peminat pokok bunga kertas. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sementara kita masih lagi dalam ambang COVID-19 ini, kita jaga kita ya teman, stay at home, jangan keluar rumah sekiranya tidak ada keperluan. Pastikan kita apabila keluar rumah mengikuti segala SOP yang telah ditetapkan. Oke, baiklah teman-teman, mudah-mudahan kita sama-sama mendapat mementeras dan menghentikan COVID-19 ini dari terus berlaku dalam negara kita. Okey, baiklah teman-teman, seperti itu teman, saya akan teruskan kepada Anda perkongsian ini secara bareng-bareng saja, secara santai-santai saja, secara ringkas. Okey, kita berbicara secara ringkas. Okey, baiklah teman-teman, dalam perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda 3 sebab mengapa proses membunga pokok bunga kertas kita gagal. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya akan kongsikan kepada Anda 3 sebab ya. 3 sebab mengapa proses membunga pokok bunga kertas kita gagal. Okey, sebab yang pertama teman-teman, ini adalah dikarenakan daun pokok bunga kertas kita masih muda. Ini merupakan salah satu sebab ya teman, mengapa kita gagal melakukan proses membunga pokok bunga kertas kita. Okey, bagaimanakah keadaan daun pokok bunga kertas yang masih muda teman? Daunnya lah berwarna hijau muda dan masih terlalu lembut ya teman. Itu adalah ciri-ciri daun pokok bunga kertas kita yang masih muda dan masih lembut dan tidak sesuai, dan antara penyebab mengapa proses membunga pokok bunga kertas kita menjadi gagal. Itu okey. Jadi bagaimana cara kita menyelesaikannya? Untuk yang pertama ini, okey, pastikan kita menunggu dulu sehingga daun pokok bunga kertas kita itu menjadi tua. Okey, apabila sudah tua, daun pokok bunga kertas kita akan menjadi berwarna hitam lebih tua ya, dan agak rangup. Apabila kita lipat akan mudah patah. Okey, macam tu. Itu adalah ciri-ciri daun pokok bunga kertas kita sudah tua dan sesuai untuk kita melakukan proses pembungaan. Okey, dan sebab yang kedua teman-teman ya, dahan pokok bunga kertas kita ataupun cabang masih lagi muda. Ini nak tahu teman-teman macam manakah ciri-ciri pokok dahan ataupun cabang pokok bunga kertas kita masih muda? Okey, dia masih berwarna hijau muda. Okey, dan dia masih hijau muda. Jadi tidak sesuai kita lakukan proses pembungaan. Jika kita lakukan teman-teman, pembunga pokok bunga kita berbunga tetapi akan berbunga pada hujung cabang saja. Contohnya cabang ataupun dahan ya, ataupun nanti pokok bunga kita akan berbunga pada hujung. Macam ini saja. Okey, contohnya dia akan berbunga ke sini. Jadi mana ke sini, kawasan ke sini tak akan keluar bunga ya. Jadi berbunga di hujung sini. Jadi bagaimana cara untuk kita menyelesaikannya? Pasti kita tunggu dulu cabang pokok bunga kertas kita tu tua. Dan bagaimanakah keadaan cabang pokok bunga kertas kita tua? Okey, dia akan menjadi berwarna hitam, agak kehitam-hitaman ya. Itu adalah ciri-ciri dahan ataupun cabang pokok bunga kertas kita sudah tua dan sesuai untuk kita lakukan proses membunga. Okey, dan sebab yang ketiga dan terakhir adalah teman ya, jika turun hujan selepas kita melakukan proses stres air kepada pokok bunga kertas kita. Okey, contohnya macam ni teman-teman. Proses stres air ini merupakan salah satu proses yang kita perlu lakukan apabila kita ingin menyuburkan ataupun membanyakkan ataupun merimbunkan bunga pada pokok bunga kertas kita. Tetapi malang sekali teman, setelah kita melakukan proses stres air, iaitu kita tidak menyiram air pada media tanam pokok bunga kertas kita itu di dalam pasu itu teman ataupun di dalam pot selama 3 hari, dan tiba-tiba selepas hari ketiga turun pula hujan. Oleh kerana sebab itulah teman, jadi inilah merupakan salah satu sebab mengapakah berlakunya kegagalan dalam proses kita membungakan pokok bunga kertas kita berbunga. Okey, macam mana boleh teman? Jadi apa yang teman-teman perlu perhatikan untuk masalah ataupun sebab yang ketiga ini teman-teman, apa yang perlu lakukan adalah pastikan setelah melakukan stres air selama 3 hari tidak ada hujan turun. Okey, pastikan itu berlaku. Sekiranya selepas melakukan proses stres air selama 3 hari tidak ada hujan turun, maka anda bolehlah melakukan proses pembungaan kepada pokok bunga kertas anda. Okey, itulah tadi teman-teman 3 sebab mengapakah
menjadi puncak kegagalan Anda melakukan proses pembungaan ataupun membunga pokok bunga kertas Anda menjadi gagal. Ingat ya, 3 sebab. Okey, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat memberi manfaat ataupun info terutamanya kepada Anda ya. Ya, Anda seorang peminat bunga kertas ataupun bunga bugambil yang masih tanya-tanya apakah sebab, kenapakah ya proses pembungaan Anda gagal dan tidak menjadi. Buat juga tapi tak menjadi. Buat juga tapi tak menjadi. Ini adalah 3 sebab teman-teman. 3 sebab yang Anda kena lihat dan pastikan ketiga-tiga sebab ini tidak berlaku semasa Anda melakukan proses membunga pokok bunga kertas Anda. Baiklah teman-teman, saya harap dengan sedikit perkongsian ini ya teman-teman ya, ringkas daripada saya untuk kali ini dalam perjumpaan kita pada ini ya, dapat sedikit banyak membantu dan beri informasi kepada Anda untuk akan datang supaya Anda tidak lagi menghadapi kegagalan untuk membuat membunga pokok bunga kertas Anda. Okey, baiklah teman-teman, seperti biasa teman-teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya ini bermanfaat kepada Anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel saya ini. Channel Zaid Abdullah ya, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ada pertanyaan ataupun cadangan ya teman, sila tulis di ruang komen ya. InsyaAllah saya akan cuba menjawab pertanyaan Anda. Bagi teman-teman tu yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe ya. Kita sama-sama bersedekah kita dengan cara berkongsikan ilmu yang manfaat. Mudah-mudahan ilmu yang kita kongsikan nanti mendapat manfaat kepada kita juga dan memberi manfaat kepada teman-teman kita yang lain yang juga meminati pokok bunga kertas sebagai jadikan untuk sebarang bonsai dan kepada teman-teman kita yang lain juga. Teman-teman, senang kan? Senang saya nak dapat pahalakan, kongsikan ilmu yang manfaat, insya-Allah pahala terus akan berjalan sehingga kita meninggal dunia nanti. Okey, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini. Mudah-mudahan manfaat walaupun sedikit, santai ya. Okey, teman-teman, seperti biasa teman-teman. Sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama bersalawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripadanya dari dunia akhirat. Jom kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. InsyaAllah teman, mudah-mudahan kita mendapat sebanyak dari dunia sabarat. Baiklah teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam satu bi, salam bonsai. Bye-bye.